Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокху хьадисехь: «المؤمن مرآة المؤمن». Бусалба стага бусалба стагана куьзга ду хьуна боху. Яъни, хӀун бохург ду, нагахь санна хьо куьзга чу хьаьжча, хьуна хьайн тӀехь долуш долу, дегӀа тӀехь долу сакхт, гӀалат, там боцуш долу хӀума, нисдан дезаш долу хӀума гучудолу хьуна. Иштта хьайн бусалба ваша хьуна гахь, нагахь санна билгал далахь, нисдан дезаш, насихьат дан дезаш, цунна дӀахаийта дезаш долу хӀума, иза билгал делахь боху маьӀна ду кху хьадисе. ХӀокху хьадисехь кхин хӀун пайда болу вайна? ХӀора бусалба стагана тӀехь важиб ду шен бусалба ваша, иза хаза хилар, цӀена хилар, нийса долу хӀума цуьнгахь хилар, сатесна хила веза иза, и нисвеш, цунна насихьат деш хила веза. Нагахь санна галваьллахь, гӀалат ваьллахь, иза цунна хьехам барца, насихьат дарца дӀахӀотта везаш ву иза. Кхин хӀун пайда бу кхузахь? الحث على أن تقبل النصح والإرشاد. Амма нагахь санна хьайна цхьаммо насихьат дехь, ахь хӀун дан деза? Хьоьгахь цхьа болх бу-кх, масала, там боцуш, нийса доцуш, я цхьа сакхт ду хьоьгахь, я галваьлла хьо дин масаилашкахь, масала, дин хӀуманна тӀехь нийса дац хьоьгахь. Хьан бусалба ваша ву, хӀара а, хӀара а ду Къуръан, суннатехь, иштта, иштта дан деза ву аьлла, хьуна билгал дахь, хьо нисвахь, и насихьат хьаэцалахь, и къобал делахь, и къобал дан дезаш ву хьо, хӀунда аьлча, قد يرى فيك, хӀунда хьан бусалба вашана ган йиш ю хьуна боху хьоьгахь цхьа болх, من الأخطاء ما لا ترى, цхьа гӀалат хуьлийла иза, я цхьа хьоьгахь цхьа сакхт хуьлийла иза, хьуна гондахь болчарна ган тарло-кх, хьуна хьайгахь дуй а ца хууш. Цундела цо и билгал дахь, и маслахьат далахь, цо хьан дуьйцуш долу, цо хьан кховдо беш болу некъ хьаэцалахь. Иштта кхин хӀун пайда бу вайна кху хьадисехь болуш? الحث على التناصح بين المسلمين, бусалба нахана юкъахь насихьат хила деза гойту хӀокху хьадисо, вай вовшах насихьат деш, вовшах гӀалат далахь, сакхт далахь, билгал деш, и билгал динчул тӀаьхьа и къобал деш хьаоьцуш хила дезар гойту вайна кху хьадисо. والله أعلم.